burlo de todos los artistas ecuatorianos. ¿Sí? De todos. ¿De quién más? Del Damiano, por ejemplo. Porque, ojalá que nunca le escriba una canción al castigo divino del Damiano, porque ahí se quiere decir que ya... Sí. Bienvenido, Papa Francisco. Oh, el Damiano, claro, no pegó porque se puso un nombre extranjero. O sea, él es Fernando Proaño, pero se puso Damiano. Entonces toda la gente le confunde. Los albañiles, en vez de Damiano, le dicen ¡Andamio! ¿Ves? Los borrachitos, ¡dame uno! Los ateos, ¡demonio! La mujer que es italiana dice, ¡al diamo! Los gays le dicen, ¡dame ano! Entonces es complicado. ¡Dame ano! Claro. Sí, no, ese es un mismo chiste del Damiano. Le hago bromas al Damiano en los shows.